gabh léon déag an ús, hapaí fóram na nóg le bunaí agus forbairt seirbhísí óige fud fad na sé chundaí. Cinnte an fóram na nóg gur féidir le clachtarí leasa winseas tríonla orinach agus iad a go an ghlaic le riachtanis atá teacht chun cinn waithe le haicmanaí na háirneala an neorda. Leis seo, bí an fóram na nóg ag deannaí forbairt acmhaí Ghaeilge san chumha, chumhaid le deis na tríonla creidéanithe agus neoid creidéanithe d'obair Óige Ghaeilge. Is iad ran farteacht óige agus forbairt teanga, bonsprec na gláirithe agus an tolathair, agus tá sé de rúnogin takeíocht a thuirt na grúpaí, seirbhísí spreagala uathaile a tholathair do Ghaeilgearí óga. Roar roh an achtaigh imach céileartha starl seo le fóram na nóg. Tá maidir béis go bhfuil sé bhanlinn. Is í páirteachas políteach agus pobal príomh héimi atá an obair atá ar bhanógin ag Tógáil Earnáil Óige Ghaeilge ó thuaidh le 10 mbliana anuas. I think it's really comforting to see so many young faces in the room this evening receiving an accreditation in one of the courses that you've done, because for this sector to expand and grow, it's going to rely on a lot of the shoulders of you guys sitting in this room. So I do challenge you to continue forward in this pathway and giving back to youth work delivery within the Irish medium sector. I think also just to note with Fóram na nóg, I think I want to reflect exactly how impressed and how amazed I've been and how they've seized the regional development, regional project and now the regional strategic funding opportunity to really grow this sector and to really take a deep dive and look at the opportunities that the Irish medium youth sector does present for the lives of all our children and young people. So it is with great hope for the future that Fóram na nóg as a regional strategic body and all your local units that are delivering Irish medium youth work on the ground, that we continue to see this sector grow. Is mis Karen Iwini, tá mar an seo sa cultúrán an nacht, ag fáil takeíocht ó Fóram na nóg agus tá mar i lár ceardlan planaile. Is mis Deirdre Goodlad agus is afragach forbartha Gaeilge mé an seo sa cantar intramhuaí, so obair an seo Amalia Cashel agus le gurpaí Gaeilge eile i Mona Dala agus in Lahi fi láthair. An seo Amalia Cashel tá Club Óige agin agus reclamuid Amachtaí feithne daoine óga trí bhean na Gaeilge. Tá muid an seo nniu de element é annaí mis an seo hartlan Common Óige do Fianna. Well, bhí muid ag obair mar grúpa sin grúpa de chathair Common Óige éagsúla na Marte ag céis muintí amach agus ag géisteach na chéile. Is mise Ciarán Maguire agus tá mé buinteach le óige na hómaí an seo. Is Virginia an soláthraí seirbhísí do Common Óige an seo ar an nóí. Tíodet is leis ar na Ghaeilge agus tá mé buinte leis an Club Óige i Maion is Brine glór na Spernaí. Tíodet is mise Séo Ceathan tá mé bunaithe glór mar féilte le Club Óige mar féilte. Is mise Ifní Casaide tá mé buinte le Club Óige Lurí gar an tothar. Agus tá ag freastal ar an tríonal an seo le bheith ag olbhú agus ag planal don Club Óige ag toiseacht ar éist ganhfuil. Tá mé an seo aniu chun tuiscint níos fearr a bheith agam agus olbhú níos fearr a bheith agin do Club Óige mar féilte. Is ábhar rí-thabhartha ag gcúthanna na naoine óga seo agus go mbeidh siad ábalta tionartha a bheith acu ar folasaithe, ar fruchtacáil agus ar rialathe agus ar rialaíocht an obair Óige. Inniu tá mé an seo leis na Canairí Club Óige eile ó Slaachnaíl agus Marfialta chun plánna a chuir le chéile chun na hallhatha na dheanú don bliain seo tá le teacht. Agus tá ag freastal ar an tríonal an seo le bheith ag olbhú agus ag planal don Club Óige ag toiseacht ar éist ganhfuil mí man fuair. Leis na dá Club Óige eile tá ag churspointí le chéile agus ag fóm ó na chéile. Seo, so tá Gaelscoil an Cashel an seo sa cantar agus tá siad mai deis a thuirt na páistí an Gaeilge a bheith acutíomh muid scoil is síl sosialtas acu agus go mbeidh siad ábalta Gaeilge aiceil mar teanga beo agus go bhfuil an pobl bríomhar Gaeilge an
anseo. Tá serviceí mar seo dó chréide úsaide agus táhacht a dúin mar námanna tá sé ita deachar a bheith léimnú fríd na rialathe agus a lehéid ó híomh muoineide agus námanna tá sé ita casta a heiscint go dtíana ruí is fear a dhéanú don cólacht don na daoine óige agus mar sin tá muid fíorbuíoch go bhfuil muid an takeíocht seo ó Fórum na Nóg. Inniu tá muid ag géirí ar gcuid scileanna fiosú le bheith mar ceannairí níos fearr. Bhui láthair tá céad fiche pláiste chláirithe linne agus bíon pláistí na hómaí ag teacht ag ar seirbhísí go seachtainúil. Tá muid chur béim ar na hacuinnaí atá ar fáil trú Tógáil Ghaeilge. Comáil le formuid an déas fólam fan Anseo Idirlín uair tá déisithe ag Fórum na Nóg. Anú mu dabbalta achoimre trú Tógáil Ghaeilge agus bhain suntasach. So an acht bhí muid ag an cursa trénlia, ceannareachta, scileanna ceannareachta agus bhainean le cúlra cén dóir bhfuil muid ag obair ar son na Ghaeilge agus ar son na páistí atá faoi chum sagaine. Cabhar mór gan éiris a bhí in san ceardlan le Fórum na Nóg mar tá muidíine cinneal tá muid ag tróú linn híon in san ceantar seo, níl muidin sanna ceantartha orbatha costal Belfáiste ach ba mhór an cuidiú a fuairmuid chun ceannairí sagaine iluint. A dtíobh le téamaíocht muidir tá muidir sláinte agus suntasach rud ar nuair a bhíon muid ag smúní faoi, but féidir nach gá muidir cótóin is bhí muid dabbalta ar nniu. Ag lósanna céile tuairt moltaí dá céile agus ag comhaibrí agus ag sprágaí smuointí agus ag sprágaí sin foiinniu. A ghlaicíonn muid inis ón obair sin ar éis ag Cumann Óige foiinn. Fásta le sin tá muid dabbalta na hacuinnaí atá ar Anseo Idirlín a úsáid chun chur leis sin an sláinte agus an sábhailteach atá muid deanús Cumann Óige. Bhain mé ansoltas níthe mar bhí coppla grúpaí ag teacht le céile anseo an acht as na ceantar iomlán agus sílim gur bhain gach daine Genal tá spráig sé muid chun níos mó a dhéanú ar son na daoine óga tá ag freastal an Gaeilge agus bhain mé ansolt an díospracht agus na pointí conspóide a bhí an nacht agus bhí mo thula oscailte fahaine na cearta daoine óga agus na cearta teangatha atá ar fáil agin agus bacór go méid ag obair sa trá sin ar son na fahaine na daoine óga agus go méid ag chur níos mó ólas acu cumáid so má tá na scileanna agin na nacht ón cursa seo bé mar deabalta na scileanna sin ar ransin na céile sa phobal agus leis na daoine óga.